Hello guys, hanya rogoi malai piuka. Hingke nol saiman jotono sintir bra haste bodongi baba rok busuk akari ko kate busuk jorati bangkha. Kaham ni selai hame rok si bang phi kana ne mawan suksu. Tar male sak sakna ang raja, sak sakna ang mutai, sak sakna ang sikubui. Mahai rok ni ma sinuk jak baisu. Kakai hame rok ka sung joto nong bai kata hai de borok to mutai, raja, borok kubui. Je hajo soidal kai sung borok mun shurok bai kata hai de ba. Kamuno borok si raja rani mutai rok manai mutai atai hine dor mukron thoro salai tonglai hingke tabo ka borok kising borok se walai tongsu borok kising borok se wala lai nai han ur nanglai tonglai su narok nugui makna social media o oko je korna bijay jamatia samani ang raja ni samani tabo ka bose narion mutai sipo hingke khoroksa mutai rok bahai ke borok munchono obi sabri kha aka bose wana suka khoroksa salano bo asaka obi sabri kha nang arni phaita manthon arno kalai thuidon gari pheje panang thon jes panang thon haipan nang arno kalai thuidi ne obi sabri mani ka bon hamya borong si somsodon kaham khai telangnani bini raijang bai kaham khai manu hamya khai manu hingke bo bahai ke bono obi sabri kahno akha ba sire wana jangmanta amoni bung tam dipon dahin dipok dahin tam jani do bono comment khai hone si sere salai suka ko nang ajak ni kudru taman thon ajak no kalai thiten hone ga khoroksa mutai bo জনসাধারণ হামিয়ানো কাহাম খাইনাই se bo haike slai tung eke bosi tai ba pap khai tung hai de ba sini slai bosi dabal pa bo kaham ni te hinka to dormo bin motor tai bosi pap kalai tung hai de ba bo জনসাধারণ dong no phiong na le koi kaham kok sana le koi tai bosi obi sabi to bo no ya bo no dusi sile tung obi sabi tung Engka akor no bijay jamatian kong mas samanita oko bo khoroksa kaham borok dormo khane borok mutai manjak জনসাধারণ rok hamiano si bo kaham khaina hingke botang obi sabri kha salana se nang arano kalai thiten arano hayang thiten hnai hai sraibani suru bono simi ado ta khorsa baba goria hnai urobindra deborma baba goria manu hnai je samani uko a bisrang bon sport dono goda hin poddo bilda hin bo jagani bo amoni te bo haino bono se musuk sikok ro hai ro khoni saitong jaw khadu ta bo sungtai kun khaina nang le guys borok ni bukhoni khobor sim khnai dong siri aka pura mono nya musung mani bong a dongi baba ro ni tomono nai nai ang sawan no no ang pura mono musung mani tabo kha a robindro no se musuk khogu bodati musuk pasoklayo hai pasoklayo hnai nai saitong kha Kado bol to Robindro raja ni goshi man de bono to kisa zolo jago kutuka sangto goshia sangto raja ni goshia hai goshia ni nai eka bole bono musuk sikok rok ni si salai tongsu bo ko bina kiring montro rok tam jani rok ni salai tong la kya ka ba akor no bijay song wala lai mani Robindro debor ma be musuk sikok rok podre podok ni wala lai mani bono ni tom rok simi tabo nai tongsi bo bono musuk sikok no bo bono bini montro saya ang no montro phurungi horan phaidi hreinai eta aunu ma so tuma montro abo boroka hamna hame khaimanu montro rok to kaisa jolwi tong kha ka borong no butharnai muwani rinai mo haisible ka mo hai hame rong le norok tehne srung ha mo hai hame rong no tehne srung ka ham rong no srung di hame rong no ta srung di nga ta kaisa ko ma hasina do ka bo mo hai nite ka norok to tak jotono saimano sine social media wa jotono viral ngi tong man norok jotono saimano sini reporter Ojit Debormani kok eka reporter Ojit Debormani kok no eko tak sini Forest Deborma Debguru huni sini jago Forest Deborma bobono markai jol jagmani tam huni jol jakah male bono botolo atma sobitori manu huni nai je samani ngata kaja fraud huni himani eke fraud batang hinja gyang nai bade buru nung no niji wan suwi cinta khaina nai nai dinung borong mun chuya sikong ba mai saka ke nung cinta khaine kok wan suwi nai tang fraud hinja ke tomai no rokai borok ha jaga motai manpu jaga tamu mohai si asai tong ke yang 2 mas 3 mas ngai se kemawi tanggo soital manjago ka banaro hai dongi baba no fraud hiya kai sabno fraud hinchinai ha sabno fraud hinchinai naro hai dongi baba ro no fraud hiya ke sabno fraud hinchinai e kamno maso botabo markhane Ojit Debormano joli jangmani 24 ঘন্টা সময় রো 24 ঘন্টা সময় বিসিঙ্গ বিনি কোনো বনা কার সানি হিকে ববনো কেস খাইনা নি হিনা একা অমনো মা নুতা যত রিপোর্টার মন মা সাও মাসনো অব খাইবো যত রিপোর্টার জকুং নাই ডঙ্গি বাবা রনো রিফির অব খাইকে সিটি তাবো সিনি Ojit Deborma sini tako Ojit Deborma simi siman jagi tong ma hai tabo eke bole tamni haime kok saka ba
Kubi kong no sata no ba ko bairawo khari nung ma debi bai kene bairawo khari thangya deba a kong siri phujak hune ne sabli ekani na ara apro aso borok dol dol thanginai aso ko forest debor ma buri telang khari thangu forest debor ma bihek bo sa dong tei alka buri betelang khari thangu hune samani rong na apro ke tang kok phiro ma asa nung tabo oji debor ma no ke joli jagene kes khaina ni ro hai khaina ni ro hone saito forest debor ma samani takasa oji debor ma no se bises khaika phaidi ang no hopon sapon sijaya khaya botol bisingoni na at mano muthoi torwana hansam abo kaisa kala jadu sihino du kala jadu mane ke hamia jinis no sin borono hamja geno hamjagri manu na sila na nyo kathari manu kaham kurang khai tong mano joliri manu amon hino kala jadu kanin a kala jadu rong no kiri woi desang ike nono rikha kala ultani ni montro sini dongdari ni rikale forest debor ma no hopon sapon sisi oto bo sabu muthoi ton manu ke nini montro sini dongdari ni nai nono kepal phati rikha kele sabuni khoting nai nini montro da tor sini dongdari ha ketangge phop jak bai ke si thikung bai ma hai ko kala jadu khane ro akasire mokol gada jagya sago kalai ma ba kon bai mahai kala jadu no ang bisas khaya bisi khayo kala jadu no bisas khayo hamiani jinis ga khayo kala jadu mane amo seng ra ko gya forest debor ma je samani kokta bina amo seng ra ko gya kubu nyo bo mano bo muani rong manai bo podre porno borok no hamia khaimani rong manai amoni bagani to boto kiriya phang ka saito na blo oji debor mano na ko sabo sisi sabu muthi tori mano hne samane ako gro busi kirma hisa bo sansini borok rok ni buku sama khana ko ma borok ni buku kono nosto salan ba je kono salan no khaye borok buthalayo borok na sil ka henke nosto salan ru hamja ge maya henke muani ro ru hne e ma hero ni thani no srango ma hero ni thani no tabis rok na wo nog nog phop layo amna angka ma saudu ma hai borok rok ni thani tabis rok na hari phobo ma hai borok ni thani muani suani hne ro nosto salan hne khalayo ke amna sini borok rok busuk khai sia gajang to jaga kaham ungna te ungu haimia no bisir bango nang kaham kaisa khaitini haimia dosta khailayo amana ma sao nang montro sondro khayawoi nang kaham kai tongdi jono sadron no ba kaham kai tongni nini okong ni te hinke ang no saman de nang ano to jol ka hinke nang ang we jaja ge phano mano nang ano nakar di ang ma samani koksino no nini kongno ba haimia ni samani ya nang samani kongno ma sao nang botol bisingo sobunai hopong sapono no sije khai torman hone a kok rong no busi kirma singsa aboni baga ma sao tang himale ma hai kok ro pela nyo kotor ma langka si ma hai kok rong no sarani kok sikri baksa ke ma hai kok rong ni tei bisar asar khajaku mane nungno gere ba muani ri woi bura ba sikla muani ri woi nyai toni woi bujang mani rok kubang mano tunggu eketan mane angkai nono hino nung muani bo mano nung muani ni man baganyo nung bisi borong munchurong no kiriya khaina nung kok bo sawa haisi deburu eke bo oji debur ma kok samani oji debur mano samanta hopong sapon na ang sisaya khai tori manai nung sing bisa ske phaila nung ane oro nang hopong sapon sisaya khai tori mana nung ngai sisi bisingo sobuna hopong sisaya khai tori mano honi samanta deburu bina reportero je samani tabo bini viral video kamono bono to sinia borok kuroi binor to bebang no thabo thangbayo keamon ma sawo kaham jinis no khadi hame jinis no khibe woridi saimaka hame jinis no khibe woridi na hame khaya hinke ni sago se dai dabal pa sini kuno pap kre nang taba ana hame khai buthari pakya nang ano muwa ni riwonya kha samani kokta nang anang to anana ko yen je sampana kata je sabor pana kata muwa ni rina kha je sapano khaye nang nini musung te khai ichha khai to ni rikha e abo hairo ke belai ki saya abo kala jadu ni shokti basi boni jini ji khashi oi dong hinke kala jadu sara khashi oi dong ke jibono ni sate ke tonya jibono ni musung te ke tonya jibono no hamzu ke tonya abo kaisa kala jadu ni shokti e kamano maso kala jadu hame jinis rok kaham jinis rok khaimani rok khibi wori bai sini boro rok kaham kurung khasi dongnani srang baidi eke amono nini montro ani dongdari ne manja khurori jaka hankele sabuni khoting nai je phuru khaye manja ko apru ni montro sini dongdari ni khosa woi nai jaka hanke kapar phatiri woi apru sabuni khoting nai asuru devguru no simi samani joto o hayoni moha hamia tom manai ro samani koksi hamia tomung mane busakai borong nosto khai ne kam kurang khai tongmani no hamia khai ro gori thangke busakai sayang sajaman amana mas hawo sin tabo tirpar hasi to kubang masi bohok sai thoyo podre podong thyo ma hairo kubang masi to nungka bak saba
नष्ट जालांनि बै थैयो माहाय पद्रे पटंगो कामनि तुनि मा साव हामिया जिनिस संगा खिबो काला जादु मा खिबो नाय kaham kurang khai tonglai basidi dongi babaro tabo khai norok kising norok se wala lai tonglai sibo norok kising norok se saja gyang tongso bini montro ko buipu tabo o aje korno bijay jamate sabka a Rabindra Deborma musuk sikok si bo musuk khogo bo musuk par khayo hai khayo bini montro saya kiring biring hai rok ni a korno bijay jamate se Rabindra Deborma no kutung kha je babu gori aman mane abo no kutu ka ka ta yang chini Pores Deborma Devguru ni sinjang Pores Deborma bobo kutu tong kha sabna obono korno bijay jamatiano ta borok se jodo nanglai tong siudu sengrok ke surup saskai se ma tonglai sinai guys norok khana wina di social media wa ngata kaisa kong ma saja bunai du sini damau duni ko ka damau duni kong ke an khito damau duni no bela keno nam na yu ang bono to sajo support bo khayo ang no boi sajo ge pana sajo guta norok ko bahai ngak sai damau du Deborma aje korno bijay jamatiano report sungko kok sungpuru bo sungi tongma se bota kaisa social media ka tamni samka boroni nana pati karse phaine kok sung tong phayo ko mahadev salada pure hai pure hini dai ro ko koi bosor koi koto din pore koi mas sangkha bosor kato te sikana nai to kha a kong se khosawi ro bo sai tong su ta bo ke yang ya ko yang khai fer nai sai tong a je korno bijay jamati hamani kisa kok bo kisa le udaharon bai sao yang kok khitari ro gole sana ro go kok le kisa kurung no hai pano kok kurung ro ke kogon thuyo kok kurung ka kogon thuyo mahai ni sajong mani khana ya diba e mahai ro no kok kurung ne asa kong no bata sari ni ne kok bani nang kasawi thaya na Rabindra ko korno bijay jamati kok kurung ne asa kong no ta sari ni ne kok bani nang kasai thaya na nang kiriya ne bo asa bu kata to di sal sal nang khiyo kasawa na mani akor khana ya diba e mahai bono nang kok sing la bo yang ko yang khaina haino biang jara ro nya theba nya sai ro kok le kurung si kamni bagai no bo bisi kiriya ha kene sai to na ka soyom narayon phane se buno obi sabro ka belai no sajak liata tamni le no obi sab khanya nangba na sun sajak he ko bono daira ni na rajang ni power bai khai redi iya kheba ni na aje sajak yang maro no bono ni na rajang ni power bai kam kurung khai redi mane mo hairok tai sayati khainai bono map khainai bo khai redi mo tairok to sine bono mo sono হাজার বার ফানছে মাপ খাই খাই দিবা जोंथ' बर' मोनसेयाव आसे फाइयो कय बा पाप खाय दिनो से खाया हमनो 112 बेसे थागे ना पाप खाय मन खाय दिबा बोले बनो कमेन्ट हमें कैसे समय बसे नारायण सि जल जागने अबि साबि तो माने korno bijay jamati ka नारायण या दिबा बिन सागो सि नारायण मते हाबसा को का बतो नारायण न खना बोले कृष्ण न खना बोले बिन सागो तो एका तार माने बो अबि साबि ले अब कृष्ण बे नारायण साबि तो सुबना हासका बर' मोनसेले करे ख्या Ike anur no pun kana je dongi babar wala lai mani saja yang mani a video ro no nai tong di Tinini sing Tripura Rajyoni hayunghani bubagra Maharajangkha angsi Pradut Kisoria bo sorkari babe kono gusna ya bono public rosi bono raja hupanu bo raja ya angsi भाबे जों स्नि जायगायाव हाबा होनाय दिनै ब करण बिजय जमातिया जे ब खरकसा काकुरे सनानि राज उपाधि मानो माने धर्म उपाधि होनो बनो बबिनि बासाजे साना रोंलिया धर्मनि तैयै महाराज चंग राय चंगलायो ए धर्मनि ब बनो अथच महाराजनि संजा खाना खरकसासो फाइ चंगखाना आ धर्मनि कंग्रेस ब डाइरेक्ट त्रिपुरानि राज्यनि राजासे इंसु त्रिपुरा हानिसे नायफांसे इंसु हाय इंसु छौ बिनि गोबां मा जागा बल अनेकटा कक दङ गोबां मा बल आं तो बिनि न ए टु जेड जरा फुनुकै बोरै मानो बिनि मुं सायमानो आं जत पाइसो सायमानो काहानि কোনো ভিডিও বানাইয়া নাঙ্গিয়া কোনো বানাইয়া নাঙ্গিয়া কারণ যত ভক্তগণ রঙছে আং মোবাইল তৈছে বনি তামং তং সাইমানো কে আং বনাবো নাইমানো নাইবো তংমানো তবে আপনি বাগিনো आं जे करण जमातियानो करण बिजय जमातियानो नन आं सावो नों महाय अहंकार तांदि महाय कक्ता सादि महाराजा तंमा बायसे नों हावो श्री सिटिओ चिन्ह जागो तिप्रा हानि तिप्रा साहनि नों सिनि जागो बिन नों जे कक नों महाराज नि सांग साइसं प्रदुत करे हाय करे नों मुं खमाना आं बिलाके दुखनांगो तांगे आं दुखनांगे महाराज नि बागे आयुक आं सानो गाहाम krung ma tongtho ang ma tong ephano to bo santi kai tongtho honai anga bo hai duai tu tini nung sei maharaj ni upor se kokso nini boni bongso panang tongtho nung maharaj ni raja ni singhasono asungala hasal ni koksiko nung singhasono ma mihim glakho bahai ke ma mihim ya abo mihim na onek dormo bagyo gunang na
nung je okong sawo nung raja hangkakai nunga raj poribar ni bisingona jonmong khamo aro jonmong kha raj singhasan obossoi asugoi khela thungoi chirani singmono khaprong buprongoi ma tongkhamo